يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан гелдик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аврувуна. 150-нчи дарсыбыз. لما تمم عليه الصلاة والسلام ما كلف به. Аллагьны элчиси тамам этген сонг Аллагь оьзюгер буюргъан бары да буйрукъланы умматына етишдирип. وأدى ما اؤتمن عليه, ва оьзюгер аманат болгъан затланы да барын да ерли ерине етишдирген сонг. وهدى الله به أمته, ва оьзю булан Аллагь умматын тюзлеген сонг. اختاره الله للرفيق الأعلى, Аллагьу Таала муну лап да яхшы ёлдаш оьзюню янына алды. فجلس على المنبر مرة. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю дюньядан гетгинче аламатланы билдирди умматына. Минбаргъа минип олтуруп айтды. وكان فيما قال, айтгъан сёзлеринден болду: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه الله زهرة الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده. Бир Аллагьны къулу деген намёк булан айта. Аллагь огъар ихтияр берди дюньяны бары арив яшавларын, хазнасын, байлыгъын, бары арив затларын сайламагъа. وبين ما عنده, ва Аллагьны янындагъы затны да сайламагъа. فاختار ما عنده, ол къул Аллагьны янындагъы затны сайлады деп хабарлагъан. فبكى أبو بكر. Бу сёзлени айтгъан заманда мундан Абу Бакр англап йылады. وقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, فديناك بآبائنا وأمهاتنا, сагъа къурбан этейик аталарыбызны, аналарыбызны деп шолай англап жавап берди. فقال عليه الصلاة والسلام, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англады Абу Бакр да англагъанны, айтма да айтды: إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر. Лап да магъа бек яхшы болгъан адам, оьзю ёлдашлыкъ этип ва оьзюню малын къызгъанмай, Абу Бакр деп айтды. فلو كنت متخذا خليلا, эгер мен биревню дос этип тута болгъан бусам Аллагьдан оьзге, لاتخذت أبا بكر, Аллагьдан сонг экинчи адамым болар эди Абу Бакр деген асгьаба геле, رضي الله عنه. ولكن أخوة الإسلام, тек ислам диндеги дин къардашымдыр Абу Бакр. لا يبقى في المسجد خوخخة, шу масжитде къалмасын деген. Масжитни ачылгъан къапусу, إلا سدت, бары да эшиклери бегилип тюгюл эсе деген. Алдын масжитлени гьар якъдан гиреген эшиклери бола болгъан. إلا خوخة أبي بكر, Абу Бакр асгьабаны шогъар багъып бакъгъан эшик тюгюл эсе деген. Мундан англатгъан, оьзюнден сонг биргине бар халкъ барма тарыкъ Абу Бакргъа багъып деп. Неге тюгюл эсе, Абу Бакр радияллагьу ангьу масжитге лап ювукъ бола, эшиги ачылса, шо масжитде намаз менден сонг шо къылдырсын деп англатгъан. وقد بدأه عليه الصلاة والسلام مرضه. Шолай авруву башланды Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны في أواخر صفر من السنة 11, сафар айдан дёрт гюнлер къалып турагъанда аскерни онгаргъан эди чи. Гьали шо сафар ай битме, шо дёрт гюн ичинде аврувлары башланды. Маккадан Мадинагъа гёчюп, Мадинада 11 йыл яшагъан сонг. في بيت ميمونة, оьзюню агьлюсю Маймунат деген къатынны уьюнде болгъан аврув гелгенде. واستمر مريضا 13 يوما, шолай авруву 13 гюн къалды дей. كان في خلالها, шо 13 гюн авруйгъан кюйде, ينتقل إلى بيوت أزواجه, шо вакътиде де къатынланы арасындагъы адилликни юрютюп, авруйгъан кюйде гезиги булан къатынларына, гечелерине бара эди. ولما اشتد عليه المرض, авруву дагъы да бек гючлю болгъан заманда, استأذن منهن, къатынларындан ихтияр алды, أن يمرض في بيت عائشة الصديقة, Айшат радияллагьу ангьаны уьюнде аврума ихтияр берсе деп, فأذن له, бары да къатынлары ихтияр берди дей. ولما دخل بيتها واشتد عليه وجعه, Айшатны уьюне гирген заманда авруву гючленди. قال, айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: أهريقوا علي من سبع قرب لم تحلل أوكيتهن. Магъа деген, сув тёгюгюз етти тюрлю, ай, етти башы ачылмагъан сув жыягъан затлар бола чы алдынгъы бу териден, гёнден. Шолай еттисинден тёгюгюз деген. لعلي أعهد إلى الناس. Бар ону маънасы да, неге етти деп айтгъаны айрыча. لعلي, мен ба инсанлагъа чыгъып бир гюч алып сёйлермен деген. فأجلس, олтурулду, في مخضب, баягъы ашлав бола чы. Шонда олтурду, сувну да баягъы уьстюнден сув тёкдю. Мундан англашыла, авруйгъан адамгъа сув тёксе де, адам бодрый болагъанлыгъы. وصب عليه الماء, ва Аллагьны элчисине шу оьзю айтгъан кюйде, буюргъан кюйде сувлар тёкдю. حتى أشار بيده أن قد فعلتن. Сиз мен айтгъан затны этдигиз деп, шолай къолу булан билдирди деп айта. وكان هذا الماء, шу сувну тёкмеклигини себеби, لتخفيف حرارة الحمى. Хумма деп янув гелеген аврув болгъан. Шу янувгъа, янувну иссилигин енгил этмек учун тёге сувну. التي كانت تصيب من يضع يده فوق ثوبه дей. Шо гьатта опуракъны уьстюнден къол булан тийсе Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, шо янув иссилик, исси билине болгъан дей. Шо гьалда иссилиги болгъан. Иншааллагь, гелеген дарс охужакъбыз Абубакар радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылма чыгъып болмай уже, болмайгъан вакъти кюйге тюшюп, намаз къылдыргъан гезигине. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.